kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 18 kaw na 21 hta na rai nga ai. Dinghta ga nanhte hpe n dawng n yawt myit yang, ngai hpe shawng n dawng n yawt sai hpe chye nga mu. Nanhte mungkan ga hte seng ai ni rai myit yang gaw, mungkan ga gaw shi hte seng ai ni hpe tsawra na rai nga ai. Nanhte chyawm gaw mungkan ga hte n seng nga myit dai hte, ndai mungkan ga na ngai nanhte hpe lata la made ai majaw, mungkan ga gaw nanhte hpe n dawng n yawt ai rai nga ai. Mayam wa gaw shi a madu hta grau ai n rai, ngu nna ngai nanhte hpe tsun ai ga hpe dum nga mu. Ngai hpe pyi shanhte zingri zingrat ma ai rai yang, nanhte hpe mung zingri zingrat na mara ai. Nye a ga hpe shanhte n madat mara ma ai rai yang, nanhte a ga hpe mung shanhte n madat mara na ma ai. Nye a mying ningsang a majaw, shanhte gaw ndai amu lam ni nanhte hpe di na mara ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw ngai hpe shangun dat ai wa hpe n chye ma ai. Ndai mabyin gaw mungkan ga hte yubak mara kap ai masha langai mi Karai Kasang a chyeju hte n myit mada ai wenyi lam hta rawt jat wa ai lam hpe hkam sha ai lam hpe tsun dan da ai lam rai nga ai. Chyum laika hpe hpaw nna ndai daw hpe hti ai shaloi, nanhte gaw mungkan ga hte n seng nga myit dai, nga nna Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 19 hta rawng nga ai. Ndai ga ni hpe hti ai shaloi, shi a kata hta lama ma paw pru wa ai, shi galaw lai wa sai yubak mara shagu hpe n dawng n yawt hpang wa nna, shi a mungkan manang ni rai nga ai kalang mi shi hpe yubak mara galaw shangun ai ni hpe tsep kawp kau da na myit wa ai. Shi a prat hta grai galai shai wa ai majaw, shanhte gaw shi hpe jahpoi asawng nna, shi myit n gring mat sai, ngu tsun ma ai. Gaja wa ndai mungkan gaw anhte hpe n ju n dawng na re, kalang mi hta manang ngu shaga ai ni pyi, anhte myit masin mahkra hte Hkristu hpang hkan na matu lata la ai aten ni hta, anhte hpe ninghkap wa chye nga ai. Rai tim, dai zawn ningdang kau hkrum na hpe n hkrit ra ai. Yesu hte rau hkawm sa nga yang, anhte gaw teng sha galoi mung langai hkrai n rai nga ai. Chyum laika hta shadum da ai hte maren, Karai Kasang anhte hte rau rai yang gaw, anhte hpe kadai ninghkap lu na rai ta? Nga nna Roma ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 8 kaji 31 hta tsun da nga ai. Ndai mungkan hta n lawm na matu lata ai gaw, nden marai hte kamsham ai lam ra ai. Hpa majaw nga yang, dai gaw aten kadun shalan shabran ai lam hte mungkan a pyaw hpa lam ni hpe tawn kau ra ai lachyum law law nga rawng nga ai. Rai tim, htani htana shabrai hte e hpring ai hpe lata la ai lam rai nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang hpe anhte lu ga yang gaw, yawng mayawng anhte lu la ga ai. Karai Kasang anhte hta nga nga yang, chye na hkawn hkrang ai lam yawng hta grau ai simsa lam hpe anhte lu la ga ai. Bai nna, Karai Kasang hpe lu ai rai yang, lani mi na aten hta sumsing lamu na kabu gara lam hpe lu la na teng sha rai nga ai.